Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah mujur datai di Sarawak ba program nemuai bejalaika pengawa dua hari ngagai negeri tu. Penatai Raja Permaisuri Agong ba Padang Bilun Entarabangsa Kuching disambut bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juman Anitun Tuanku Bujang, Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah enggau Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang Sempekat Malaysia 1963 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Sidah Syed Aman Ghazali. Ba tusung program, Raja Permaisuri Agong nemuai ngagai Galeri Songket enggau Keringkam ba Jalai Masjid lalu dipebasa bejadika galeri nya pukul 3 lemai. Nangkanka nya, Raja Permaisuri Agong deka ngulu pengerami makai lemai ba Bengunan Kunsil Negeri Dun Sarawak. Hari siti, Raja Permaisuri Agong deka nemuai ngagai Kompleks Rumah Jil Puncak Borneo lalu ngalih ke lemai ngabas Borneo Culture Museum. Raja Permaisuri Agong dipadahka deka mulaika diri ke Kuantan kena Hari Tiga. Berita nangkanka tu, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah nemuai lalu bejadika Galeri Songket enggau Keringkam di Jalai Masjid Kuching sehari tu tadi. Penatai iya bela disempulang bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang Sempekat Malaysia 1963 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Sidah Syed Aman Ghazali enggau Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformasyen Tikas enggau Pemanah Gawa ke mega Chairperson Old Kuching Smart Heritage, OKSHI, Datu Doktor Sabariah Putit. Maya program nya, ba jaku iya Datu Doktor Sabariah madah projek inovasyen Songket enggau Keringkam Sarawak ti diuluka OKSHI ulih nyaup ngemansangka ekosistem ti tegap sereta betandu. Kelimpah ari nya, ku iya, tu mega deka nyaup nyungkakka sosioekonomi rakyat seraya bela nyaga, ngetan sereta ngintu pengereja asal nya. Ekosistem ini merangkumi pelbagai aspek, antaranya melahirkan lebih ramai bakat penenun dan penyulam di Sarawak melalui CENTEX ya, ataupun Center for Technical Excellence, menambah penghasilan produk warisan premium dan juga produk inovasi melalui CENTEX Komersial. Contohnya clutch, beg wanita, barangan cenderahati. Menghubungkan dan mengukuhkan jaringan supply chain ya, di antara komuniti tempatan dan pengeluar antarabangsa. Seterusnya, membangunkan bakat kemahiran seperti kemahiran pembungkusan dan pelabelan, ya, kemahiran digital melalui usaha sama pihak Unimas. Selain dari itu, meluaskan promosi, promosi dan visibility seperti penganjuran program dan pertunjukan fashion. Meningkat dan akhir sekali meningkatkan kajian dan pembangunan dengan pihak institusi dan industri dalam kelestarian tekstil dan pereka fashion terkemuka. Nambah ke jaku iya, Datu Sabriah madah naka ke diatu Sarawak bisi 366 iya nya 120 iku penenun songket enggau 246 ngaga keringkam. Daripada 120 penenun songket, mereka terdiri daripada 37 penenun dari Kuching, Gedong, Rajang, Kota Samarahan, Limbang dan Lawas. 38 penghuni dari Penjara Puncak Borneo ya, dan selainnya 45 graduan dari CENTEX. Ya. Daripada 246 penyulam keringkam, mereka terdiri daripada 32 penyulam dari Kuching dan Padawan dan 214 graduan CENTEX. Iya mega madah galeri nya deka nyadi pelasar nyual produk songket enggau keringkam ari rakyat pupu bansa Sarawak nyengkaum ari songket Sara Pride Rumah Jil Puncak Borneo ti diembing CENTEX Commercial Service CCS iya nya anak kompeni enggau Perintah Sarawak. Ba berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak semampai chakah beratika pemansang sektor industri akuakultur ba negeri tu ngambika ulih tetapika peminta menua tu empu enggau eksport ngagai menua bukai. Menteri Pengawa Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Manred, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, peminta ba ketam bakau lebih agi soft shell crab endang mayuh tang sida ke nupi ketam nya mengkang mimit. Bejaku maya nemuai ngagai Ginger and Coconut Sendirian Berhad ba Lobas Toh Rambungan empai lama tu tadi, iya madah pengawa nupi ketam bakau siti ari pekara deka diperatika dikena nentuka bekal pemakai tauka food security ti Sarawak semampai bisi. Ba pekara bekaul naka ke diatu Ginger and Coconut Sendirian Berhad bisi dua bengkah palan di Lobas Toh enggau di Telaga Ai. Ari penyampau nya 29 iti pegung dikena nupi ketam. Berita di Mukah, Kaul Serahang Kakan sebagi ari main asal raban bansa Melanau mujur diatur baru ba Palan Rami Kaul Mukah kemari. Taja enda rami baka ngelama tu kelimpah ngemeranka atur operasyen standard SOP, pengawa nya diatur enggau berurun. Kaban Parlimen Mukah Datuk Hanifah Hajar Taib madah, kelimpah ngetanka pesaka tauka main lama, pengawa nya mega nyadika chara dikena ngempung penyerakup pupu raban bansa ke bela bisi datai meda pengawa maya nya. Kaul Kakan adalah satu pertemuan antara masyarakat. Ia adalah satu tradisi yang dah lama kita laksanakan daripada dulu-dulu. Okay. Kemungkinan sebelum wujudnya agama-agama lain ataupun pergaulan masyarakat lain yang datang ke bahagian tu. Jadi, mengikut dari segi itu adalah satu adat yang kita ingin nak memastikan bahawa ada harmoni bukan saja di dalam ini nak mandang, di dalam alam tu tetapi di alam yang lain. Kena dari segi orang Melayu mun dari segi asalnya nang ikatan dengan alam semula jadi yang pun roh-roh ya nang dah lama dah ada ikatan panjangan jadi dikekalkan. Bejaku ngagai media nangkan pengawa nya, iya ke mega Sapik Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak madah, iya semampai meri sukung ngagai pengawa ngetanka main asal enggau adat ke bela diatur enggau likun sereta ngayanka penyerakup. Kaban Kunsil Negeri Telian Royston Valentine ti bela bisi datai maya nya madah ke main asal nya patut bendar ditan ditau nyadi ke pelasar mantai ke pengawa macam bengkah pengarap lama ke bisi dikembuan rakyat negeri tu. Dan upacara seperti ini memang seharusnya kita kekalkan dan pelihara, di mana tanpa kita dan tanpa jawatan kuasa pelaksana yang sedia ada sekarang ini, di mana mereka telah melaksanakan pesta ataupun upacara kaul kakan ini ataupun kaul tradisi ini, kita dapat melihat dengan lebih dekat apa itu kaul sebenarnya. Kalau kita lihat sebelum ini, dalam beberapa tahun sebelum pandemik, kita telah mengadakan pesta kaul di mana ada pelbagai aktiviti lah, dan sekarang kita hanya dapat melaksanakan upacara tradisi saja di mana kita still mengekalkan adat budaya kita lah. Itu yang paling penting sebenarnya, di mana kita perlu memelihara dan memartabatkan budaya kita lah, sebab tanpa usaha seperti ini ianya mungkin akan pupus, ya, mungkin akan hilang lah. Di Serian, ulah berseraku peranak genturung pendiau Raban Melayu di Serian dekat semampai ditegut ke dengan pengawak ngatur program berkaul engkau Mensia Mayuh. Duta Khas Menteri Besar ke Jepun, Korea Selatan engkau Taiwan, kemegak Kaban Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riot Jaem madah, pengawak ngatur programnya megak tau bendarnya di kecara nyintal kagi kaul engkau pangan diri. Kau ia ari diri sebilik genturung pendiau Serian 2022 diatur ke Tegal bak 7 ke Sebaka, nempa kau rakyat dia ari Kampung Ilir, Kampung Ulu, Kampung Munggu Limo, Kampung Bunga Siantan, engkau Kampung Bunga Raya Serian. Bejaku maya bak programnya kena hari 6 tu tadi, ia madah program ke diaturnya nyadi ke cara engkeman nempa pemanah kau semua genturung pendiau dia. Awaknya megak dikena Datuk Seri Richard Riot nyuak ke pemberi ngagai Komiti Pengelikun Enggau Pemasang Genturung Pendiau JKKK, Kampung Ilir, Kampung Ulu, Kampung Munggu Limo, Kampung Bunga Siantan enggau Kampung Bunga Raya. Ia megak bisi nyuak ke belanja ngagai siku nembiak ke nampung pelajar ngagai Al-Bukhari International University. Berita di Kanowit. Tuai Raban Bangsa Enggau Genturung Pendiau KMKK ditangkan ngambil kesemampai berjalai ke tanggung pengawak Enggau Manah ngagai rakyat pegai sidak. Kaban Kunsil Negeri Ngemah Anyi Jana Madah tu nyengkau menyau perintah ngeratai ke penerang berkaul enggau program pemansang ke digagak perintah ke berguna ngagai rakyat. Iya bejaku munyi nya maya pengerami pemesai begulai enggau rakyat ba Rumah Talang Senge di Kedawit kena Hari Enam tu tadi. Kelimpah ari nya, iya mega madahka diri deka ngemanahka penanggul enggau peminta peranak Rumah Talang lebih agi bekaul enggau taba baru rumah panjai sida. Ukai semina nya, ku iya, iya udah berandau enggau Sarawak Multimedia Authority, SMA, bekaul enggau pekara arus telefon enggau internet ba sitak Dun Ngemah alai SMA madahka diri deka ngaga sembilan iti agi tiang telekomunikasyen ba menua nya. Naka tu dulu isi malam begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum bepetulekas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.